Kebang ji thang ni phai inquiry ni song inquiry please so say mate 24 plus a song hin pen maido puoi phet satame kedam thang ni phai krepor ni bihari atum phelang pialong bang kep so say karbiari so toma phan teng heng dun pen karbiang long pen nijang karbiang long angkang pi hur kecho durajok paman ponun idet pupusi pini pherangkia mayalong pangdak pon Piniada porpai kep malom Karbi People's Hall taralangso di pualong song inquiry please so say mate 24 plus asong atuma hinpen pherangkia mai padupon pherangkia mai long kaning je pona tengke kedam thang ni phai kre pho arni phelang pialong PGR VGR long ke dua tuma phan long le pata pilong le pukache song akar beri so tuma phan biharia khetum teng heng dunsi arenga hu pasodunro Bangsojo Karbianglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang kapin kharateng KAEC hinpen PGR VGR long le phuthak kaching vai je phan Karbianglong arlo ki do hamphanga song lapen lo charle song do anaphan thang ni phai ingkoi arni phaponlo Bonta bangso kaching vai along Karbianglong Autonomous Council hinpen abangke kache kroi dun de je phansi saideng ponji lapen thang ni phai kresir keparni ASDC KNCA lapen KSE atuma phan ke pha hu jongsi bangso phuthak thang nat akichun mate a solution ave pulote kache dondu nangja lamabe lapen a solution ke manje phana bangke Karbianglong Autonomous Council atuma hin pena bangke aning ke hanga matsi ave pusi roton terang pen ningje pon nola 20 ni hala so kaching vai ke hang puta lake kapang sam riji phansi alang litum ke claim ji la se nili tuma ahin pen mangela son ke chidon de la pen ke la 20 ni bangke strong decision enang bo Karbianglong Autonomous Council pen jongsi ene plotang te 500 se hala so kache songa bangke jongsi pene kache songa long pene akele doko plotang te Karbianglong Autonomous Council latum si adai che enangi pusi nili hin pen jong pon Lason si thang ni phai inquiry ni bangle thot satame Karbianglong Autonomous Council hin pena bangke bangso soluk sodak alam the lapen PGR VGR alam the bangke kepang samri jia phansi bor I ponji lasi bangso phutha bangke ni tum che don thek the jongsi thang na solution ave pulote an so se kache songa sai deng ponji bangso ho jongsi kopine soluk sodak nang dokok pulote Karbianglong Autonomous Council hin pensi adai che enangji puta ningje ponthu Haris possible hala tumsi ke orlo pena ke mane illegal nane Hindu Bangladesh desi sa tumsi lason itum hanang etek po tasi asitina khai penda itum ko anlo ereng solanke abatai do ulo matila areng suhut thur pak chot ke lage solution kali pusinili pudam ka tung lasi laso puthak jongse pachun begji pulodang te Karbianglong Autonomous Council atum ta nona du ke las kache song pusinili ta ki pudam kang tung lo lapen ke labangke prabjin pen laso electoral rule kang thana bangke home and political long sinon mata file do hala so putha ka bangke Karbianglong Autonomous Council atum chief minister home and political pulote obviously lage chief minister lo hala pen kaching wai pen la illegal non tribal atum hal ladak a voter list kang than lap lo pulotang te lake thedung achievement no lapen ke la anchola solution pusinili tum ke jong nam gang tung lapen ke patumi areng iso pareng so bangpu tum hastame hok pet pen vitarle pen so dak pen inside ponai lapen alang tum phan la soja kong mate bidi kang lim kija abangpu do tai mene se alang phantari tarlepsi hok pet inside ponai pusi ye tum Karbianglong sar mai pen same law and order hin mate Autonomous Council phanta News Report Karbianglong Live